Ибрагьим бин Адгьам абун чӀахӀиял вализабасан чи вукӀарав. Гъовила Басраялъул базар къутӀун улаго гӀадамал гъосда сверухъ ракӀарула. Гъоз гъосдехун абулеб: «Я Аба ИсхӀакъила, гьаб щибила нилъеца дугӀа гьабулила, жаваб гьабулареб?» абун. Гъос абунила: «ДугӀаялъе жаваб гьабунгутӀи нилъер ракӀал хвеялдалъун бугин», – абун, гьеб хвейги анцӀго жоялдалъун бугин. ТӀоцебесеб: «ГӀарафтумуллагьа фалам туадду хӀакъагьу», нужеда Аллагь вукӀи лъанила, амма гьев Аллагьасе тӀубитӀулеб хӀакъ нужеца тӀубитӀичӀила. «ЗагӀамтум аннакум тухӀиббуна Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», нужеца дагӀба балеб бугила нужее авараг вокьулин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца гьесул суннат толеб бугила. «Къаратумул Къуръана», нужеца Къуръан цӀалулеб буго, «фалам тагӀмалу бигьи», гьелдалъун гӀамалги гьабулеб гьечӀо. «Акалтум нигӀамаллагьи», нужеца Аллагьасул нигӀматал кколел руго, «валам туадду шукрагьа», гьел нигӀматазе нужеца шукру гьабулеб гьечӀо. Хасго нилъер заманаялъ чан гьечӀеб нилъее нигӀматал цогидал гӀадамал ракъуца холеб заманаялъ. «Къултум», нужеца абулеб буго, «анна шайтӀана гӀадуввун лакум», нужее шайтӀан тушман бугин, «валам тухалифугьу», нужеца гьелда дандечӀей гьабулеб гьечӀо. Цо-цояз абула, нилъецаги щибила абила шайтӀан хадув чӀун бугеб заманаялъин абун. Амма гъосда абунани, цӀугьурзаби хӀадурун ругин дур рукъуса жо бикъизейин абун, гъос чӀахӀи-чӀахӀиял сигнализациябиги решёткабиги лъула, гурищ? «Къултум», нужеца абулеб бугила, «иннал жанната хӀакъун», алжан хӀакъаб бугин, «валам тагӀмалу лагьа», нужеца гьелъие гӀамал гьабулебги гьечӀо. «Къултум иннан нара хӀакъун», цӀа хӀакъаб бугинги абулеб буго, «валам тагьрубу мингьа», нуж гьелдасан лъутулелги гьечӀо. «Къултум», нужеца абулеб буго, «иннал мавта хӀакъун», хвел хӀакъаб бугин, «валам тастагӀидду лагьа», нуж гьелъие хӀадурулелги гьечӀо. Жакъа чамасул батилеб нилъер васият хъвараб, чамасул нилъер мусру хӀадураб батилеб, чамасул нилъеца кьезе ругел хӀукъукъал хъван кагътида хъван ратилел, дун хванани фула-фуланаб хӀакъ буго дица бецӀизе кьезе абун. ХӀакъикъаталда гьеб рахъалъ нилъ цӀакъ тухго ратула, кидаго дав Израил малаик мадугьаласухъеги рещтӀун инев гӀадинан. «Интабагьтум минан навм», нуж макьидаса ручӀулел руго, «фаштагъалтум бигӀуюбин наси», нуж машгъуллъулел руго гӀадамазул гӀуюбал рициялдалъун, «ва наситум гӀуюбакум», нужеда нужерго гӀуюбал кӀочолелги руго. «Дафантум мавтакум», нужеца нужер хварал рукъулел руго, хасго чӀахӀиял шагьарабалъ, чӀахӀиял русабалъ, жиб-жиб моцӀалъ цо-цо кӀи-кӀи чи хула. КӀикӀунеб росу босанани, жиб-жиб моцӀуда жани кӀи-кӀи чи хвечӀев, лъалъав чи хвечӀевги букӀуларо. ТӀокӀалъ кӀудияб гӀибрат щиб халаби, вагӀза щиб инсанасе къварагӀун бугеб. Гьелъ жинца абулелдасан ккола: «Дафантум мавтакум ва лам тагӀтабиру бигьим», нужеца гьел нужер хваразул хал гьабулеб гьечӀил. ГӀаксалда, хубалги сверун дуниял рекӀеде щулевлъун, дуниялалъулъ къец балевлъун, гьасул мраморалъул зани авцияс алдас асдасаги кӀудияб. Жиги-жуги хуб гьабила 4 метра гӀеблъи, 4 метра халалъи бугеб, скамейка лъела, кафель кквела, хӀакъикъаталда гъозул тухумалъе кьураб участок цинги хубалалъ бугеб киниг. Нилъедаги лъазе ккола гӀаммал хубалалъ хӀажалъиялда тӀаде сантиметра, миллиметра чияс ккве, гьеб букӀи хӀакъикъаталда хварасе гӀакъуба гьавулев жо жинца васияталда хъван течӀунани. Гьеб лъазе ккеларищ нилъед? Балагьеха, жакъасеб къуялъ къватӀибехун чӀагояб маха бугев киниги самозахватал, хвараб махалъги нилъер гъолго самозахватал вукӀи. Миллат гьечӀолъи, хӀалалаб щиб, хӀарамаб щиб, бегьи щиб, бегьунгутӀи щиб, шаргӀ, Цинги бугищ, гьечӀищ, гьелъул щибго хал гьабунгутӀи, гӀадамазул гӀайибалдаса хӀинкъи-хӀинкъунгутӀи гурони.